Nii, tere päevast, lugupeetud kolleegid. Jätkame oma loengute sarja ja täna võtame vaatluse alla ühe väga olulise valdkonna. Võite kirjutada kas või siis selle loengu pealkirjaks Inimene kui arukas olend. Inimene kui arukas olend. Ma lähtun siin selles loengus eelkõige Endel Tulvingu maailmas üldtunnustatud niisugusest kokkuvõttest, kus ta rõhutab inimene kui arukas olen toetub kolmele suurele sambale. Need on taju, mälu ja mõtlemine. Me oleme nendel mõistetelgi natukene varem juba peatunud, aga nüüd me katsuksime tänase loenguga nad nagu siduda ühte. No nagu te näete, Endel Tulving maikuus saab 91 aastat vanaks. Nii. Inimene kui arukas olen. See küsimus, võiks öelda veel niimoodi, inimene, ma täpsustaksin võib-olla inimene kui mõtlev olen. See mõtlemine on inimese juures erakordselt tähtis, te olete tähele pannud varasemates loengutes, kui ma seda rõhutan kogu aeg. See muutub tänapäeva maailmas üha keerulisemaks. Sest inimene luues niisuguse tehnoloogilise maailma, mis tema tegevust sageli lihtsustab, aga mis ei sunni sageli seetõttu ise mõtlema, ise tegutsema. Ja tulemus on see, et me näeme oma ümber niisugust ütleme vähest põtlemist. Ma ei tea, kui palju teid oli pühapäeval, oli Toompeal, oli loomeliitude pleenumi, see, mis aprillis toimus 1988, loomeliitude pleenumi 30. aastapäeva tähistamine. Kas keegi vaatas seda? See oli selle Eesti rahvusringhäälingu portaali kaudu oli, televisi või see. Internetist oli võimalik vaadata. 4 tundi oli seal otse ülekanne ja ma suutsin, mitte kõik ei suutnud vaadata. Aga miks ma sellest räägin? See loomeliitude, eks ole sealt nagu muidugi tänapäeval seal ei olnud enam siis need ainult loomeliitude inimesed, vaid ka lihtsad inimesed, aga seal olid siiski valitud, kes võtavad sõna ja kes siis räägivad. Ja seal toortad nagu mingisuguseid mõtteid, eks ole. Inimesed sinna lähevad ennast näitama. Ja kuskil võib-olla üks 15 esinejad ja ma ütleksin niimoodi, et 3-4, keda tasus kuulda. Ja see ei ole minu isiklik arvamus. Ma avastasin, et üks minu keskkooliaegne klassikaaslan oli seal. Lihtsalt see ülekande käigus. Tundsin ära ja võtsin temaga ühendust e-kirja kaudu ja tema ütles, et ma ka pettusin. Ma lootsin ka midagi rohkem. Niimoodi. Palju ilukõned lihtsalt. Ma saan aru, mõned veteranid võivad mälestusi ajada, eks ole, ja võivad midagi seal niisugust emotsionaalselt midagi välja tulla. Aga nüüd nooremad inimesed siis oleks tahtnud midagi mõtteid, eks ole. Ja see on tänapäeval nii levinud, et inimesed räägivad, sageli kasutavad sellised moodsed sõnu, eks ole, mis on tulnud käibesse, niimoodi, et uued muljed. Aga hakkad otsima mõtet, siis mõtet ei ole. Ma soovitan teil, kes õppejõud on eriti, jälle ma sellel nüüd eelmisel nädalal mul oli aega ja Tartu Ülikoolil on UTTV. Vaatan, kas see saab. Jah, on tilis niimoodi. Universiteet Tartu Ensis ja TV, siis tema ülikooli niisugused videod on välja pannud, veelis lööta sinna. Ja mind hakkas siis huvitama, seal on igasugused, aga seal on väga palju Tartu Ülikooli professorite esinemist, külaliste esinemised, külalised, eks ole. Nii, aga mind huvitasid ülikooli professorid eriti, kes on seotud kasvatusteaduskonna ja mõistat, eks ole, see valdkond, mida mina tunnen. Ja kahe väga kuulsa inimese või tuntud
tänapäeva Eestis tuntud inimese loengut kuulates ma jäin lausa nõutuks. Need olid see, need professoriks saamise loengud, eks ole, kui professoriks saadakse, siis niisugune tunni aja. Noh, tunni jooksul peaks olema mingid mõtted kokku korjatud, et siis noh, neid välja veel, eks ole. Seal ei ole mõtet rääkida niisugust noh, populaarset ilu juttu, eks ole. Aga kui ma ei leia neid mõtteid, vaat siis hakkad kõigest sellest kahtlema, noh, kõigest sellest suures teaduses ja mida tehakse. See on tänapäeval üsna levinud asi. Ja märgid räägivad sellest, et see inimeste, aga see ei ole ainult minu arvamus, et inimeste mõtlemise võime, see nagu käib all. Diana Alpern, temal on üks väga huvitav monograafia, kes on uurinud mõtlemise probleeme, just kriitilise mõtlemise probleeme Ameerika Ühendriikides. Ta toob seal pidevalt näiteks, kuidas see mõtlemine on käib alla. No Ameerikast saame ka aru, seal on see kogu see koolisüsteem, eks ole need avalikud koolid, kus tegelikult inimest, noh, seal ei õpetategi mõtlema, aga midagi, see on lihtsalt ära elamise koht. Lapsukestel niimoodi. Nii. Aga jah, igapäevases elus kaob mõtlemine. Ja sellel on omad kindlad põhjused muidugi. Me nendest katsume rääkida ka. Nüüd Endel Tulviku ütles siis välja selle oma kuusa põhimõtte, et inimese arukas tegevus toetub kolmele sambale, need on taju, mälu ja mõtlus. Ma seda vist olen teile näidanud. Või ei ole, on tuttav. Need on omavahel tihedas seoses. Ja märgin ära, siin lisandub siia juurde keel. Inimese no, intellektuaalses tegevuses, mõtlemises, on keelel erakordne roll. Seda ma olen alati rõhutanud. Ilma, kes keelt ei valda, ma ei räägi võõrkeeltest, vaid ühte keelt ei valda, korralikult, siis sellest inimesest mõtlejad ei tule, sest me mõtlemisel ju kasutame keelt, eks ole see semantiline, keeleline põhju. Nii, aga nüüd alguses võib olla väga üldistav. Kõik saab alguse tajust. Taju on see, mida me võtame vastu oma meeleorganitega. Ma olen rõhutanud, et eriti tähtis on nägemine. Nägemisega me saame palju infot. Ja selle tõttu, nagu me rääkisime, et nägemine võtab nagu vangi. Kognitiivse psühholoogia suurkujud rõhutasid, et nägemine võtab vangi. Et selle tõttu, et see sama PowerPoint on ka, et inimene hakkab sedagi jälgima. Niimoodi. Ja teiseks on muidugi kuulmine. Kuulmine on just seoses keelega. Erakordselt tähtis. Et see areneks lapsel välja. Ja kolmas asja, mis just lapse arengu seisukohalt on hirmus tähtis, on mõistete valdamine. Ma olen vist seda ka teile varem rõhutanud. Et on isegi niisugune ütlemine, et kooli põhiülesanne ongi lastele või õpilaste teha selliseks mõistet. Kui inimene valdab mõisteid, siis, no, siis ta ongi haritud. Nii, mõistete valdamine. Mõistete just lapsepõlves, varases lapsepõlves on väga tähtis mõistete omandamisel kompi. Seda ma olen ka rõhutanud. Laps saab katsuda igasugused asju, paljusid asju ei ole ehk võimalik muidu noh, nagu mõtestada, kui laps on saanud katsuda. Noh, kas või see soe või pehme või eks ole, karvane, seda ei saa. Ma võin seletada lapsele, aga kui ta ise ei ole saanud kompida, siis ta seda mõistet ei tee. Nii, see on siis taju. Taju me võtame vastu meeltega. Muidugi psühholoogias on tajus veel väiksem osa on aistingud. Need on, ma ei hakka sellest rääkima, praktilises elus sellel tähendust ei ole ja te ei pruugi sellest midagi teada, aga see on väiksem osa. Taju, see on siis välismaailma vastuvõtmine terviklikul kujul. Taju võib olla automaatne. Me lihtsalt liigume ringi maailmas. Silmad on lahti, näeme, kuuleme, niimoodi. Aga ta võib olla ka siis tahtlik, ta on suunatud millelegi. Me kontsentreerime tähelepanu kuhugi või kuulame midagi või
mõni kuulab isegi minu loengut siin täna niimoodi, ma seal see tajutakse seda siis niimoodi sihipäraselt. Nii, nüüd see, mida me tajume, ükskõik kuidas, ka teiste noh, lõhnatajud ja kõik sinna tulevad juurde. Sellest jääb alati meie mällu mingi hetk. See on üks väga oluline noh, niisugune teadmine. Kas me tajusime teadvustamatult, automaatselt või me sihipäraselt midagi jälgisime või uurisime. Igal juhul sellest jääb meie mällu jälg. Kui me automaatselt kuidagi noh, midagi maailmas käime ringi, siis see jälg on sageli meile endale teadmata. Me ei teagi, et meil mälus on. Noh, selle tõttu ongi, ma vist kunagi rääksin, et näiteks unenäod, et me unes näeme mingisugused asju niimoodi. Noh, seal unes, seal tekivad neuronite vahelid seosed. Me võime näha igasugused jampslike selliseid asju, aga noh, me oleme sellega kunagi kokku puutud, meil on selle kohta info niimoodi mälus olemas. Nii et vaat mälu nüüd võib olla ka. Mälu on siis ühelt poolt on automaatsise loomuga, aga teiselt poolt on see tahtlik mälu. Kusjuures, kui te tuletate meelde need signaalsüsteeme, siis teile meenub, et esimese signaalsüsteemi ülekaaluga inimestel oli niisugune tahtmatu mälu, hästi arenud, mäletateks ole. Ta käis lihtsalt maailma ringi ja märkas igast asju, et jäid meelde, mitte et ta oleks püüdnud meelde jätta. Teine signaalsüsteem, nemad on tugevad tahtlikus mälus, et kui ta võtab tähelepanu, koondab millelegi, õpib midagi, vaat siis ta omandab seda, omandab kindlalt, see on tahtlik mälu. Aga need muidugi kombineeruvad, nii nagu ikka kõik psühholoogias inimese juures. Nii et mälus siis salvestub see info siis tahtmatult või tahtlikult. Ja muidugi mälu, ma siin kordan sellest, meil oli kunagi juttu, mälu on inimesel sünnipärane. Mälu ei ole arendatav. Mäletate, ma rõhutasin, et arendatav on või arendada saab meelde jätmist või parandada saab meelde jätmist. Aga puhas mälu, see ei ole arendatav. See on inimesel igal ühel individuaalne, nii nagu ta on. Ja nüüd edasi, kui liikuda selle tulvingu aruteluga edasi, siis mõtlem ei ole midagi niisugust abstraktset ise enesest võttes. Vaid mõtlemine kasutab seda, mis meil on mälus. Ma olen seda pidevalt teile ka rõhutanud, et inimene, kelle mälu on tühi, kelle mälus eriti ei ole midagi, see ei ole võimeline mõtlema. See on võimeline targutama. Sealt tulebki see, tänapäeval on need hoiakud sageli, et noh, et oh, mis lapsedki mõned meie pedagoogika teadus, oh, ei ole vaja tänapäeval enam õppida pähe, et kõik on nutis saadaval, kõik saab vaadata niimoodi. Aga kui seda mul mälus ei ole, siis ei käivitu mul mõtlemine. Mõistate, need on omavahel niisuguse seos. Ja nüüd kõik see muidugi toimub, kui me räägime inimeses kui arukast olendest, keele kaudu. Keele juurde me tuleme sellel juures, ma peatun natuke pikemalt, see on erakordselt tähtis. Keele kaudu. Kui meie keel ei ole välja arenenud, kõne ei ole välja arenenud lapsel, siis tal otse kohe algavad kõik need samad mõtlemisraskused. Need on kõik omavahel seotud. Ja nüüd võib öelda niimoodi, et siin toimib niisugune igavene, noh, kuidas ma ütlen, ringkäik. Vaat see inimene, kes on võimeline mõtlema sügavuti, laiuti, keeruliselt, abstraktselt, ükskõik kuidas, see inimene hakkab ümbritsevat maailma tajuma teistmoodi. Ta hakkab nägema ümbritsevat maailma, ta koondab oma tähelepanu teatud asjadele, rohkem süveneb, ta võtab välis maailmast juba rohkem seda infot vastu. See omakorda saadestub jälle mälus ja seda omakorda ta saab kasutada mõtlemist. Mõistad, milline igavene ringke. Nii, nii kaua kui inimene elab, eks ole. Või noh, kui vanaks saab nagu mina juba, siis hakkab see
hakkab nende seoste loomine, loomine keeruliseks muutuma. Aga nii kaua toimubki niisugune igamine ring. Sellepärast siis, kui ma tahan intellektuaalses mõttes või vaimselt vormis olla, siis ma pean nagu kogu aeg midagi uut tajuma ümbritsevast maailmast või sügavuti midagi tajuma, seda salvestama mälus ja mälu omakorda kasutab seda siis mõtlemise juures. Need on oma vahel niisuguses, no kuidas ma ütlen, tihedas dialektilises seoses. Üksteist lausa no, niimoodi mõjutab. Nüüd on hirmus tähtis teadustada muidugi see, et kuidas see inimene lapsel, kuidas see algab, see, kus tema maailma mõistmine, kuidas see algab, kuidas tema taju, maailma tajumine hakkab, kuidas see mällu jõuab ja kuidas see jõuab mõtlemisse. Siin ongi meie praeguses, noh, ütleme, pedagoogikas on suur, no ma ei tea, kuidas viisakalt öelda, suur auk selles mõttes, et me nagu ei teadusta ja sageli paljud õpetajad nagu ei teadusta, vaat kus selle inimlapse mõtlemine üldse alguse saab. See on üsna põhjalikult muuseas läbi juuritud. Siin noh, kõigepealt tuleb nimetada Piaget, siin tuleb nimetada Jerome Brunnerit, Harvardi ülikooli uuringud, no Brunner oli ka Harvardis, mis Lev Vygotsky, vene psühholoog, mis kõik kinnitavad seda, et lapse mõtlemise fundament luuakse enne kooli. Võtke heaks või pange pahaks. Katsuge, teie olete muidugi, teie jaoks on see kõik hiljaks jäänud niimoodi. Teie fundament, kas ta on või no ütleme, et teil ikkagi on. See on olemas nii nagu ta on, teie enam seal suurt midagi teha ei saa, aga oma laste, kui need, kes on teil plaanis veel ja kes on alles võibolla sündinud, vaat nende juures on teil võimalik siis vaat selle fundamendi tugevdamisega tegeleda. Ja see tegelikult ei ole üldse mingi keeruline, vaid see on kõik, mis inimese arengus on toimunud, see on kõik looduspärane, see on lihtne. Ma olen seda korduvalt rõhutanud. Inimese juures ei ole midagi jube keerulist, vaid see on kõik lihtne. Ja ma olen alati öelnud, et kõige suurepärasem niisugune kasvukeskkond lapsel oli, mis? Taluühiskond. Taluühiskond, kus laps pärast sündi, ta oli no, selles inimeste keskkonnas, kui emal ei olnud aega, siis oli vanaema või vanaisa keegi tegeles temaga niimoodi ja ta oli kokku puutu selle ümbritseva loodusega. Ja need ongi need põhitegurid inimese mõtlemise arenguks, sest nii on olnud miljoneid aastat. Kas meie seda välja mõtleme, me võime välja öelda, aga see ei ole meil välja mõelda, vaid nii on olnud miljoneid aastat. Ma sellest räägin natukene võibolla pikemalt, ma praegu ei peatu sellelt, tulen hiljem selle juurde tagasi. Aga lapse intellektuaalne see fundament luuakse enne kooli. Kooli ajaks on juba hiljaks jäänud. Rääkimata ülikooli ajaks. Põhimõtteliselt, kui altklasside õpetaja ei saa enam klassiga hakkama, siis tegelikult ei ole enam midagi päästa. No, kui te ütlete, ei saa klassiga hakkama, siis selle taga võib hoopis palju muid asju olla, eks ole. Seal võib olla juba see kodune kasvatamatus, eks ole. See tuleb oma ette sinna juurde, kus lapsed ei olegi harjunud üldse midagi kuulama, ega mitte midagi. Nad on see nagu praegu see vabakasvatus, et laps on ise otsustab, ise teeb, eks ole, noh, niimoodi. Siis sel juhul seal hakkavad juba teised tegurid mängima. Ja loomulikult, jah, õpetajal väga palju seal, noh, see, mis puudutab intellektuaalselt seda. Siis me peame minema ikka sinna Ameerika seda avaliku kooli teed, et noh, et kool ongi lihtsalt üks niisugune asutus, kus lapsed noh, käivad koos, on järelvalval ja ongi kõik. Aga seal me ei saa rääkida noh, niisugusest intellektuaalsest sellest arendamisest. See on hoopis tõsisem asja. Ma lugesin
Tammsaare, ega ma enne kord ei öelnud seda, mulle see meeldib kangesti. Tammsaare 30. aastatel, kui Eestis oli juba noh, niisugune moodne ühiskond tuli ja Tammsaare on siis kirjutanud kuskil, et moodsa ühiskonna häda on selles, et me tahame nagu palju teada, no, mis ei ole nagu paha, eks ole. Aga samal ajal me ei süvene ühes käs. Tuglas on seda sama öelnud natuke teiste sõnadega, et me sageli käitume nagu köögitüdrukud. No see köögitüdruku mõiste on muidugi no, meie minevikust natuke. Me sageli käitume nagu köögitüdrukud, kes kuuleb pererahva ukse taga, kuuleb sealt midagi mingisuguse lause või mingisuguse ütlemise. Aga, ja siis jookseb kuhugi kuulutama nagu suur prohvet, oh, mis asjad toimuvad, mis on, eks ole. Aga see on ka tänapäeval täpselt samamoodi. Keegi internetis leiab mingisuguse lause või mingisuguse asja, mõistad, eks ole. Ta ei süvene, mis see on, vaid ta läheb seda kuulutama. Ja seda teevad ka need samad teadlased, kuni professoritine välja. Mõistad? Vaat selles ongi see õnnetus. Sellepärast peab tänapäeval iga inimene ise, kuidas ma ütlen, ise enes harimise eest muret või ool kandma, et nüüd siis selles maailmas hakata kuidagi noh, eraldama, et mis on see väärtuslik ja mis on rämpus. No, internet on täis kõrvuti, on väärtusliku, aga sa pead seda üles leidma, sa pead nii tark olema. Ja seal samas kõrval on igasugune rämpus. Ja nüüd mida ma sealt üles korjan? Eks ole, nagu köögitüdruk olen. Köögitüdruk korjan, seal kuulen midagi, oi, missugune asi, missugune mõte. Meil on ju, vaadake, mõni käib korra välismaal ära, tuleb, oi, mis välismaal, kuidas seal tehakse kõik. Ta ei tea midagi tausta, ega mis, kuidas seal on, oi, teeme nii, hakkame kõik tegema, eks ole. Noh, et see on suur avastus mingisugune. Ja nii ongi paljud asjad, noh, aia taha näin. Nii, taju puhul. Ma tajust vast ainult näitaksin teile ühte niisugust. Vaat meeleorganitel on niisugused, nagu öeldakse, teatud, see on välja kujunenud evolutsiooni käigus inimese meeleorganitel, on teatud niisugused piirkonnad või see vastuvõtu ala. Vaat see näitab väga ilusasti seda inimese kõne puhul. Kõne puhul siis ühel pool on siin siis need valjusus, detsibellides. Ma ei hakka teile rääkima, see auditorium enamasti teab. Ja siin teisel pool on siis see helisagedus, eks ole, hertsides. Nii, ja need kaks näitajat siis on ära määratlenud, vaat see, noh, mida inimese kõrv vastu võtab, eks ole, vaat siit alates siit kuskilt 30 hertsi, eks ole, sagedus ja nii, ja see valjusus on siin alla 20 detsibellid. Minu füüsikõppejõud instituudis omal ajal ütles niimoodi, et kui tudengid hakkasid loengu ajal seal noh, sagima või juttu ajama vahel või nii, tõtles, võite rääkida küll, aga alla 10 detsibelli, ja võite ajata juttu nii palju kui saad, aga alla 10 detsibelli, vaat seda enam ei kuule, eks ole. Ja see on nüüd, see on see, mis see kõrvade või see vastuvõtu, see piirkond, aga see on nüüd see kõne, tavaline inimese kõne. See on muidugi alati individuaalne, eks ole, mõni inimene räägib paljemalt, mõni vaiksemalt ja nii edasi, aga vaat see on nüüd see. Ja kui see läheb välja poole, eriti vaat siin, kui see valjusus tuleb suur, läheb siin üle 140-130 detsibelli, siis me hakkame valuaistingut tunnima. Aga tänapäeval on see küllalt ohtlikus. Need igasugused need muusikad, kus keeratakse võimendused põhja ja siis inimesed on tundide kaupa selles no, ruumis, kus te kogu aeg ta tegelikult võtab palju aistingut kõrvaga vastu. Ja see lõpuks hakkab kõike seda no, tuumistama inimese vastuvõtu võimet, ütleme niimoodi. Nii, vaat see on nüüd. Ja nii on kõigi meelte puhul, eks ole, on omad teatud piirid, noh, kus ta siis vastu võtab seda. Noh, tuletan meelde, mäletate, kui me rääkisime sugude vahelistest erinevustest, siis
siis oli ju niimoodi, et mehed nägid paremini päeval ja naised nägid paremini öösel. Tuleb meelde, eks ole. No, niisugused erisused on kõik olemas. Nii. Nüüd. Tuleme natukene, tajuga sellega, rohkem me taju juures ei peatu, tuleme mälu juurde. Ma seda, kui me rääksime kujundlikust mälust, siis mul tuleb meelde, et siis ma sellest teile rääksin, et mälu, rõhutan veel, mälu ei ole inimesel arendatav, mälu on sünnipärane, aga me saame parandada meelde jätmist. Eelkõige erinevate assotsiatsioonide või ühenduste loomisega. Kui see, mida me tahame oma mällu salvestada, siis me peame sellega looma, selle infoga, mingisuguse muu infoga sideme, seosed ja läbi mitme info, siis see jääb kindlamalt meile mällu. Selles mõttes, et kui me, sest toimub ka unustamine ja see side, mis meil, kui meil on üks side ainult, siis see võib katkeda, nagu öeldakse piltlikult, aga kui meil on selle infoga mitu sidet, siis mõni ikkagi säilub ja me leiame selle sealt üles. Nii et inimese mälu on assotatiivsel alusel. Assotsiatsioon oli ühendusliit, eks ühenduste liitud abi on võimalik. Muidugi mällu salvestab, vaat see on õpetatöös, on hirmus tähtus. Õpilasele ja üliõpilasele jääb meelde alati see, millest on aru saadud. See on üks niisugune väga lihtne, didaktiline põhimõte, et salvestub mälus kindlamalt ja paremini see, millest on aru saadud. Kui õpilane või üliõpilane mingist materjalist aru ei saanud, siis see ei jää meelde ja midagi teha. Salvestamiseks on, sellepärast ongi siis see õpetaja töö või õpetamise üks tahk on see, veenduda selles, et kõik said materjalist aru. Sellepärast ongi kasulik esitada materjali, noh, ütleme kas või siis ütleme, et loeng seal midagi, seal samas kui saagil võib-olla loevad nad ise midagi mõnest käsiraamatust, siis samas selle kohta näidata võib-olla mingi pilt või mingi videolõik, ühesõnaga, et viia olukord selleni, et kõik on materjalist aru saanud. Ja me rääkisime, et eriti just esimese signaalsüsteemi ülekaalikulug inimestel on väga tähtis, et selle kohta midagi näeb. Et isegi kui ma teen mingisuguse väikse skeemi või kriipsu jukud seal midagi ja nende kaudu seletan, siis nüüd on see. See on nagu siis see oluline teadmine mälu kohta. Nüüd vaatleksime mäluliik. Psühholoogid liigitavad mälu ja igal õpetajal on oluline teada, millised need mäluliigid on, millist liiki mälu see materjal puudutab, kuidas seda siis paremini meelde jätta ja nii edasi. No mis see üldse mälu on? Ma ei küsinud, ma ei öelnudki, mis asi on mälu. Ma ütlen hästi lihtsalt niisuguse definitsiooni, mõelge kaasa. Kui pärast soovite üles kirjutada, siis võite ma korda. Aga algul mõelge kaasa. Mälu on organismi võime, pange tähe. Mälu on organismi võime säilitada. Säilitada. Talle vajalike teadmisi ja ütleme oskusi. Ma olen aru saada. Loodus on annud siis meile ja see ei ole mitte ainult inimestel, vaid see on ka loomadel. Nii täpselt samamoodi on annud siis niisuguse võime säilitada eluks vajalike teadmisi ja oskusi. Muidugi mälu puhul tulevad mängu ka see, et mälus salvestuvad, ühel poolt me rääksime, et see, mis on aru saadud, see materjal, siis mälus salvestuvad paremini ka kõik see, mis on huvitav, eks ole, mis on võib-olla mingil määral huvitav,
pakub mulle huvi, vaid see salvestub mälus paremini kui noh, ütleme niisugune igav materjal. Sellepärast on selle juures vast peatume järgmine kord veel viimasel korral, kui me kohtume. Didaktikas on niisugune nõue, et kui mingi uue teema juurde või õpetaja läheb, et siis ta katsub tunnis seda materjali kuidagi noh, teha huvitavamaks või atraktiivseks mõne näitega, et tõmmata noh, huvi, õpilast huvi, motiveerida, nagu nüüd moodsalt öeldakse, selle materjali vastu. Et kui see pakub õpilasel, üliõpilasel huvi, siis ta hakkab seda nagu kuulama, aga kui ta vaatab, et ah, see mind ei huvita, mul on teised probleemid ja mured, siis ei ole see talle üldse, siis ta ei, noh, ei koonda tähelepanu, et seda kuulata. Nii et mälu on organismi võime säilitada vajalike teadmisi ja oskusi, igasugused noh, töövõtted, kõik see säilub vada. Nii, aga vaatame nüüd mälu liigitus. Selle liigituse juures on ka Tulvingul väga suur roll. Tema on sinna toonud ka paar täiesti uut mäluliiki juurde, mis on ka maailmas omaks võetud. Need on eelkõige priming ja siis episoodilise mantiline mälu. Nii, aga võite kirjutada siis niimoodi, kes tahab üles kirjutada. Mäluliigid või mäluliigid on. Ma arvan, et ma neid ei ole teile andnud. Mäluliigid on. Ja alustame kõige püsivamast. Ja liigumegi edasi niimoodi, et lõpuks on kõige, kuidas ma ütlen, õrnem mäluliig, see, mis võib kergesti kaduda, eks ole, minna kadu. Aga kõige püsivam on esiteks protseduuriline mälu. Sõnast protseduur. Protseduuriline mälu säilitab. Protseduuriline mälu säilitab igasuguseid liigutusi ja tööoskusi. No, näiteks te kirjutate praegu siin. See on teil, te kirjutate, kuulate ja ega te ei mõtle, et no, kuidas ma seda tähte maalin, kuidas ma seda, te kirjutate niimoodi automaatselt, see on teie protseduurilis mälus. Tänapäeval ju teate, et käivad jutud ju sellest, et noh, no, kas üldse koolis on lapsi vaja panna kirjutama, eks ole. Noh, nüüd on seal selle taga. No siin on ka praktilised asjad, et ei pruugi ju alati olla võimalus seal selle tagasel istuda. Et on vaja ikka midagi kirjutada, aga teiselt poolt on see omamoodi ka selle protseduurilise mälu noh, niisugune arendamine, et kus laps hakkab siis noh, need tähtede kuju ja kõik see, see on kõik käeline tegevus ja see on, sest ega kooli ülesanne ei ole mitte noh, lihtsalt, et laps targaks teha, vaid last nagu arendada vastavalt siis selle noh, tema vanusele ja see on kõik noh, läbi uuritud, mis ajal, mida siis on kasulik nagu arendada. Nii, aga see on siis ka käeline tegevus, eks ole, kus ta kontrollib, seal on peale selle, seal on teatud niisugune dissipliini küsimus, et ta peab noh, tegema seda niimoodi. Tänapäeval on tulnud ju välja niisugused inimesed, kes ütlevad, oi, ei ole see täht, et ei ole kuju ja see ei ole tähtis ja see ei ole tähtis, eks ole niimoodi. Tähtis, et ta ei ole, ütleme, täiskasvanu jaoks, eks ole. Minu jaoks, kas nüüd tähed on seotud või ei ole, sellel ei ole tähtsust. Nii, aga tähtis on ta just selle lapse arendamise seisukohalt. Mõistate, eks ole. Need on täiesti erinevad asjad. Nii, protseduuriline mälu. Noh, jalgratasõit, autojuhtimine. Tänapäeval autojuhtimine. No, ma kunagi ühte raamatut kirjutasin ja oli protseduurilist mälust juttu, siis ma hakkasin mõtlema, et omal ajal mina olen selles põlgkonnast inime, kellel on tulnud siduda või köita rukki vihke. Omal ajal rukkis seda niideti maha, olid need niidumasinad nende pöörlevalt nende tiivikutega, mis lasksid siis vihkude kaupa maha ja taga olid siis inimesed läksid, igal ühel oli oma jada käes,
võttis selle vihu ja siis ma hakkasin mõtlema, et noh, et ma tegin seda kuskil 50. aastate algul. Palju sai, noh, koloosis oli veel algul, siis kompainid ju tulid ka kuskil alles 50. teisel, see Rusjovi ajal hakkasid kompainid tulema, seal algul ei olnudki neid, oli kõik hobuse töö ja niimoodi, et kuidas see vihu köitmine käis, et kas mul meeles on. Et sellest möödas üle 50 aastat või 60 aastat. Ja siis kui ma selle peale mõtlesin, siis nagu lihased hakkasid nagu tööle, et vaata, et kuidas ma selle peo rabasin, seal tuli võtta see nimetati peoks ja see pista seal alt läbi ja kuidas see need käed käisid ja kuidas ma selle rukkivihu viskasin kõrval, eks ole, no, tuhanded vihud kogu aeg, see oli kõik läbi teel. Nii et see on protseduuris mälus, see ei unune. Eks ole, jalgrata sõid ka, õpid ära ja 30 aastat vahepeal ei sõida, aga meelest ära ei lähe. Ujumine, kõik need on nii. Ega ma teile räägin seda trükkimasina, seda üks vana masinakirja õpetaja ütles niimoodi, et kõige lihtsam on õpetada masinakirja seda pimesüsteemi, see on 10-sõrmesüsteem. Ega ma ei räägin seda, või rääksin kuna? Ei räägin, no siin ma räägin. Kõige lihtsam on õpetada inimesele, kes ei ole iialgi seda kahvistikku puutunud, näppinud. No tänapäeval neid inimesi peaaegu enam ei olegi, eks ole. Kõik on seal ühe sõrmega seal peksin sellepärast, et arvuti ja masinakirja, noh, need kahvistikud on kõik noh, täpselt samad, asutus või asendid. Tema ütles, et vaat, neid inimesi on hea õpetada, aga kes on ise harjunud mõne sõrmega tõksima, see on tema protseduurilises mälus. Ja ümber õppida, vaat see on väga tähtis, kui te õpetate mingisuguseid praktilisi töövõtteid oma õpilastel, ükskõik kutsekeskulis või teenikumis kuskil või niimoodi. Ümber pead arvestama, ümber õppimine on peaaegu võimatu. Sest see on nii kinnistunud, see mis on omandatud, see on kinnistunud. Nad omal ajal olid käsitöös kudumine. Naised teavad sellest rohkem, sest kudumisel on selle ka erinevad võtted, kuidas need vardad ja kus see niit või see lõng üle käib ja niimoodi. Ja omal ajal Eestis käsitöö õpetajad neid leppisid kokku, et vaat nii, õpetame nii. Aga osa lapsukesi oli kodus, vanaema kõrval olid õppinud kudusid nagu värtnad lassid, eks ole, igaves kiiresti. Nii. Aga nad ei teinud nii, nagu õpetajad olid kokku leppinud. Ja siis ma alati ütlesin, et jumala pärast ärge hakake nüüd siis lastega pahandama või ärge hakake nõudma, et nad ümber õpiksid. See on praktiliselt võimatu. Vaat selles on see asja. Sellepärast vaat töövõtted, mina olen kokku puutunud need esimese vabariigi aegsete kutseõpetajatega. Nemad ütlesid, et seal kutse õppeasutustes, et seal ei väga tähtis just see, et õpilased omandaksid alguses niisugused, noh, õiged töövõtted, aeglaselt liiguks edasi, algul aeglasemalt, see hakkab järjest kiiremini, mõistateks ole. Seal on isegi, noh, seda on uuritud, et kui inimene on mingit operatsiooni 10 000 korda teinud, siis ikka on võimalik ikka veel kiiremini seda teha, eks ole. No masinakirjas on ka, no masinakirja, see kümme süsteem on ju põhimõtte selles, et rohkem kiiresti trükkida, eks ole. Maailma rekord. Masinakirja, see on minu teada 600 tähemärki minutis. 600 tähemärki. Kes minu ei loe? Tema, ega tema vaatab teksti sealt ja ta lööb, aga teate, kuidas see 600 tähemärki tuleb? See tulebki niimoodi, et tal on 10 sõrme. Iga sekundiga ta lööb 10 sõrmega, iga sõrmega ühe, eks ole, 10 lööb siis ühe sekundiga juba ja 60 sekundit minutiga siis on 600, eks ole. Noh, need on maailmarekordid, eks ole. Et noh, teha kiiresti midagi. Minul siin mõned mu raamatud olid, siis keegi küsis, et noh, et sa ikka ise trükid või niimoodi. Ma ütlesin, mis, ma ei ole ju õppinud. Noh, kuidas, noh, niimoodi. Ma ütlesin, mina leian üles see professionaalse masinakirjutaja ja maksan talle natukene ja tema lööb seda, noh, nudinal, seal mõne tunniga lööb ära, niimoodi. Et ma lihtsalt, noh, viidan aega, kui ma hakkan ise seal tõksima, noh, mingi artikli ma võin tõksida valmis, aga mitte seda.
noh, mul endal on meeles see, kui ma õppisin, see oli kuskil 62 või 63 oli ilmselt. Instituudis tuli õppida või omandada ka, tollel ajal oli kutselis autojuhi loa või see, ja, see kutse saada või hiljem oli see C-kategooria. Ja see, et õppesõidud toimusid siis nende veoautodega ja nõukogud ajal need veoautode puhul oli kui sa käiku tulid ülevalt alla, nii noh, mäkke minekul või niimoodi, siis kui sa käiku vahetasid, siis pidid kiiresti natukene vajutama, tegema vahekaasi, nimetati vahekaas. Mehed võibolla teavad, mis see on kokku puutunud seda. Nii. Ja see on minu protseduurilises mälus siia maani. Ma võin mõne tänapäeva moodsa autoga minna sõitma, aga kui ma ei mõtle üldse selle peale, teen automaatselt seda, siis vahetan käikul, siis teen sutsti selle vahe kaasi. Vaat see on see näide selle kohta, et protseduuriline mälu on inimesel väga püsiv. Ja märksena muidugi ümber õppimine on väga raske. Ja ta hakkab segama siis jälle, noh, tuleb jälle sisse see, mis on kunagi mälus olnud. Nii, see on esiteks. Teiseks mäluliigiks, ja palun. Kas seal on mingisugune umbkaudne piir ka, kui palju ühte tegevust peab kordama selleks, et sinna protseduurilisse mäluna Ilmselt on ja ilmselt on niimoodi, et, no, et erinevatel tegevustel, eks ole, kas on keerulisem, lihtsam tegevus, rääkimata, et individuaalsed erinevused inimeste vahel on niiku nii erinevad. Nii et kindlasti need on olemas. Aga noh, see on iga üks ise tunnetab, eks ole, noh, näiteks kui teil on õpilased, õpivad mingisugused ükskõik mida. Noh, mina mäletan, mina olen õppinud puidutööd, metallitööd ja puidutöös ka isegi see, kui sa võtad tööli käest, paned ära tööpingile, kuidas, mis moodi. August Kõrbe seda nõudis meil täpselt, kuidas sa asetad selle niimoodi. Ja see on muidugi protseduuris mälus. Ma vahepeal võibolla mitu kümend aastat ei ole öövõldanud, aga ma panen niimoodi. Nii et see on kõik alati individuaalne ja noh, see, aga tähtis on just see, et liikud alguses aeglaselt ja teha edasi. Vaat tänapäeva selles liberaalses ühiskonnas on see jubedus, et kõik tahetakse, et ka lapsed, et kõik teevad noh, vabad ise, tehki ise. Vaat mulle tuleb meelde, see oli 70. aastat, et üks minu kolleeg, käis või oli mingi delegatsioon Rootsis käidi. Rootsis oli siis see vabakasvatus juba kõik sees ja siis nad olid käinud ühes tööõpetuse poiste puidutöö tunnis. Nii, siis olid veel vist poistel ja tüdrukutel eraldi. Tänapäeval vist enam ei ole, Rootsis ei tohi olla eraldi midagi, kõik koos tegema. No nii, ja tööõpetuse tunnis ja siis no, me uurisime, et mis ja kuidas see seal on. Ja ta see, et no, töökoda oli nagu meilgi midagi, varustatud küll on hästi ja kõik korras, aga et üllatus oli muidugi õpetajatele, meie õpetajad see, et mindi sinna tundi ja siis õpetaja ütles, et noh, tehke nüüd, mis te ise tahate. Saate aru. Noh, vaba, eks ole, vaba kasvat. No siis kerkib küsimus, mis ta siis õpib see lapsukene seal niimoodi, tehke vabalt, eks ole. Sest meil keegi siis ütleb, et oi, siis tekibki looming, ta hakkab looma, ta hakkab mõtlema. Aga selleks, et looming tekiks, no kas või kunsti puhul, no miks õpitakse kunstiülikoolis või kunstiakadeemias, et noh, see oskused, elementaarsed oskused, eks ole, noh, või muusikaakadeemias, et ta peab saama selle fundamendi ja selle pinnalt siis ta läheb edasi. Kunstiakadeemia rektor siin kirjutas mõni nädal tagasi, et kunstiakadeemia saatus või tulevik on üsna tume, et tänapäeva Eestis mõni inimene läheb kuskele sinna Londonisse, seal käib mingisugustel kursustel paar nädalat ära, tuleb tagasi, tuleb paperi, kui tuleb, ma olen välismaal ära õppinud, kunstnik. Saate aru? Vaat selles ongi see ohtlikkus, eks ole? Nii nagu Tammsaare ütles, et tohutu pealiskautsus igal pool valitseb. Ja milleks siis vaja veel Eesti kunstiakadeemad, mingit magistri või bakalauruse taset ei ole vaja, no, kui ma olen jumal õlku Londonis õppinud kunstnik. Ja räägib, et kunstnik õpitajad selleks sünnitakse. Need on eeldused peavad olema, aga samas peavad olema ka see professionaalsed oskused. Vaat minu jaoks see kõik see niinimetatud kontseptuaalne kunst, vaat see on see, mis ei nõua üldse mingisugused, saate aru, need professionaalsed oskused. Minu jaoks see ei ole kunst. Ja minge vaadake, saalid on ju tühjad. Seda propageeritakse tohutult.
Mina nägin esimest korda seda, ma arvan, see oli 93 Berliinis. Martin Gropius Bau on see üks vana niisugune kunsti näituste maja, nii punastest lillistest suur maja. Ja seal oli Euroopa moodsa kunsti näitus, kogutud mujalt niimoodi kokku kõik. Just see moodne kunst pärast postimpressioniste või postimpressioniste vist oli ka veel, aga pärast seda kõik, noh, kõik need abstraktsionistid ja kõik. Võimas näitus. Läksime sinna sisse oma saksa kolleegidega, saadid rahvast täis, puupüst, kõik, noh, see on kuulsused kõik, eks ole, noh, alates või lõpetades kas või Kandinskiga, eks ole, Vasili Kandinski, kes seal Bauhausis töötas, Bauhausis ma olen ka käinud, tema maja, kus ta, noh, mis ta see funktsionalistlik maja sinna ehitati. No see selleks. Nii, ja siis aga osa saalides olid siis see nagu meilgi see konseptuaalne kunst, noh, meie kõige äärmuslikum oli see, et üks kunstnik sittus need purgid täis, ma ei tea, kas oli 12 purki ja pani välja, see oli suur näitus, eks ole, noh, suur, kõik Tartus siis jooksid koolilapsed ja vaatame seda kunstniku junne sinna, no niimoodi. No seal nüüd junn ei olnud, aga seal ei olnud ka mitte midagi, need saalid olid tühjad. Mõistate, rahvas otsustab, noh, mis on kunst ja mis ei ole kunst. Aga selleks, et kunsti luua peab olema see fundament, vaat see ongi see, muud vahet ei ole. Kaimo Sonk oma aines väitles loovast mõtlemisest. Kes? Kaimo Sonk. Ja see loovi kriitiline mõtlemine, siis ta ütleb, et 10,000 tundi on harjutamist ja 10% on nii-öelda need eeldused. Jah. Ei, noh, eeldused peavad ikka olema ja uvi peab olema ja kõik niimoodi. Kunstis on muidugi see, noh, et kuivõrd on inimesi, kes tohutu selle tööga, ta on kuhugi sinna jõudud ja kunstis on seda hirmus raske mõõta. Aga kõige tähtsam on tulemus. Ja, üks asja on see tehnika valdamine. Ja. Teine asja on loovus. Ja no. Kõige parem tulemus on siis, kui sul on... Kui ühte ja teist. Ja. Ja, täpselt. Ja ainult loovusega ei ole kärgi ja ainult ja. Tehnikaga siis on nagu... Noh, no, ta jääb võibolla jah, võibolla... Võib-olla ei ole huvitav, jah, aga kui inimesel on juba tehnika käes, vaata, see paneb ise endast ka a priori looma mõnes mõttes, eks ole, et seda tehnikat kasutada, mõistatavad, see tuleb ka, aga kunstis on muidugi asi, noh, keeruline. Aga nüüd me kaldusime kõrvale kuskile, millest ma tahtsin rääkida, kus meil jutt poolele jäi. Aha, me panime kirja teine mälu liik, aga me isegi vist ei nimetanud seda. See on priming, see on siis niisugune ingliskeelest. Ja selle liigi muide tõi välja just tulving, priming. Primingu nähtus võite isegi öelda niimoodi, primingu nähtus. Sellel on igapäevases elus väike tähendus, sellepärast ma peatun, ma ainult seda katsun teile selgitada, kes sai aru, ei saanud aru, mitte midagi ei ole kaotanud. Ja primingu nähtus on, seda võib nimetada ka teisipidi, võib nimetada mälu grundiks. Ja ma räägin, millest see seisneb. See seisneb selles, et kui te no, kas või bussiga sõidate või rongiga sõidate ja teid vaatate aknast välja läheb, kõik mööda jookseb, eks ole, majad ja loodus, kõik metsad ja niimoodi. Ja siis äkki seal metsa ääres lähete on kitsekari, vaat siis te koondate oma tähelepanu, sinna vaatate jälgite nii. Aga muidu see kõik jooksis mööda, teadvustamatult, eks ole. Kitsekari tuli siis teadvustamatult. Aga nüüd, kui kunagi hiljem, vaat sellega seos, selle sama kohal, mida te nägite, mis läks mööda, on vaja midagi kas meelde jätta või midagi salvestada, siis see, et te kunagi olete seda näinud, vaat see mälu grund, vaat see ongi primingu mälu. Kes sai aru. Kes ei saanud, ei ole ka midagi katki. Praktilises elus selle tähtsust ei ole. Aga tulving selle, no, avastas selle niisuguse nähtuse. Nii, kolmandaks. Vaat kolmas mälu liik on hirmus tähtis. Noh, nii selle mälu rakendamise seisukohalt. Kolmandaks on lühimälu. Lühimälu.
kui te loete kirjandust, siis muidugi võite, mina kasutan lühimälu, sest kunagi Eestis lepiti kokku niimoodi, et kasutada lühimälu ja püsimälu. Aga kirjanduses tänapäeval muidugi enam terminitel tähelepanu ei pöörata ja võetakse sageli, noh, tõlgitakse teistest keeltest otse. Siis olete vast kuulnud, on lühiajaline mälu, enamikus keeltes ongi niimoodi lühiajaline mälu ja pikaajaline mälu, eks ole. Nii et see tähendab seda sama. Pikaajaline mälu on püsimälu, selle juurde me tuleme, aga lühiajaline mälu on siis see lühimälu. Lühimälu, mis, võite nüüd sinna kirjutada, mille kestus on mõnes sekundist. Mille kestus on mõnes sekundist? Noh, mõne minutini. Seal on erinevad, kas ta on nägemisega seotud, kuulmisega, niimoodi. Aga ta on igal juhul lühiajal. Mõnes sekundist. Mõne minuut. Ja võite nüüd juurde lisada sinna täpsustuseks. See on nagu õpetamise seisukohalt tähtis. Sel ajal. Otsustatakse. Milline osa materjalis salvestada püsimälus? Sel ajal otsustatakse, milline osa materjalist salvestatakse püsimälus. Ja algab ka assotsiatiivsete seoste loomine. Nende ühenduste liitude loomine. Ja algab ka assotsiatiivsete seoste loomine. Ja veel on üks asi, mis lühimälu juures tähtis on teadvustada. Info, mis sel perioodil läks kaduma, ei ole enam taastatav. See on igavesti kadunud. Info, mis sel perioodil läks kaduma, ei ole taastatav. Aga see, mis teil on püsimälus, siis võib juhtuda, et teil ei tule mõni asi meelde. Olete kõik kogenud seda. Aga tuleta meelde, aga kahe tunni pärast, mõnel kahe päeva pärast tuleb meelde. Nii, aga nüüd vaat lühimälu perioodil, kui läheb midagi kaduma, siis see on kõik. See on, õpetamisel on väga tähtis, vanad õpetajad, olete pannud mind ka tähele, et ma mõnda asja kordan. Ütlen ühe korra ja siis ütlen veel kord. Sest vaat see on see, kui keegi, ükskõik mitte sellepärast, et ta ei taha mind kuulata, vaid ükskõik mingisugusel põhjusel, noh, kas ta ei kuulnud seda mingisugust ütlemist või mingit arvu või mingit näitajat, nii, või ta ka kuulis, aga mingi muu mõtle, segav mõte tuli peale ja see läks kaduma. Ja seda enam ta ise ei taasta, see ei ole taastatav, mõistatav. Ma et sellepärast ongi, et see, mis nagu on tähtis teatud materjali juures, et te seda nagu kordad, kui te loengud peate või see siis kordad mõnda niisugust tähtsat arvu, noh, definitsioonist rääkimata ja nii edasi. Nii, ja sel perioodil siis jah, et see, mis on oluline, vaat see, mis seal on oluline, juttu on palju, aga sealt see selekteeritakse välja oluline, mida on vaja siis nagu püüda meelde jätta. Selles mõttes on siis see lühimälu periood niisugune tähtis. No siit enda saate veel kord kinnitus ka sellele, et kuivõrd tähtis on see, et kui te kas koolis tundi annate või loengud peate, et need inimesed teid tähelepanelikult kuulaksid. Te saate aru, eks ole. Vaat see tänapäeva see vabadus kõik, et oh, töö Zooming klassis ja mis praegu koolides räägitakse, see ei olegi nii tähtis, eks ole. Aga kui on niisugused, noh, kus ei ole õpilase või üliõpilase tähelepanu koondatud sellele,
millest ma räägin, siis see on kõik kaduma läinud. No, istutakse, see on see pealiskaudsus, eks ole, nagu Tammsaar ütles, see või ta ei ole isegi köögitüdruk, kes seal peredu aused, aga midagi kuulis, eks ole. Et tal ei jää mitte midagi sellest, noh, ei ole kasu seal istuda selles tunnis või loengu. Et see on hirmus tähtis, et jah, et oleks tähelepanu kontsentreeritud ja selle liiguks lektori mõttega või õppejõu mõttega liiguksin kaasa. Ja palun. Mul tekis veel sügene küsimus, et sel samas kui seda otsust, selle otsuse langetamine, kus me salvestame püsimällu või ei salvesta. Ja. Kas mingit sügest fenomeni esine või kuidagi, et kui on langetatud ühe asja kohta juba väga palju otsust, et ma seda ei salvesta, et mingist hetkest siis ongi kõik aja taga, siis ongi kõik aja taga, eks ole, kui, vaat selles, see muudabki selle õpetamise kuratlikult keeruliseks, eks ole, et kui mingil põhjusel õpilane või üliõpilane, näiteks mina ei meeldi talle mingil põhjusel, eks ole, minu käitumine või ma ei ole talle vastu võetav, ükskõik, eks ole, ja kui see või tal on mingi muu hoiak, ükskõik selle või see materjal, mõni arvab, et noh, ma tean seda, ma olen selle kuulnud, ma tean seda nii kui nii. Kui see on emotsionaalne muidugi, kui see langetatud selline otsus on, siis ma võin siin teha igasugust asja siin ees. See on tühi töö kõik. See on selles mõttes, on, noh nii, midagi teha. Veel võiks panna, see on nüüd muidugi püsimälu, aga need püsimälu ja seda lühimälu on raske nagu lahutada. Püsimälu on see tulemus, kuhu me jõuame. Aga nüüd meelde jätmisel on hirmus tähtis, et see toimuks rahulikus õhkkonnas. Selle kohta on eksperimentaalsed katsed on tehtud. Kui on klassis tunnis nüüd närviline õhkkond? Üks katse muide tehti niisugune. Õpilasel lasti mõelda ühele iljutisele emotsionaalsele juhtumile, kus oli mingisugune, noh, mingi konflikt või niimoodi. Ja kui ta 30 sekundit see õpilane mõtles sellele juhtumile, kuidas asi toimus, on mingi tüli, oli see õpetajaga või teise õpilasega, mõistateks ole. Kui ta 30 sekundit sellele mõtles, siis selles tunnis ta ei omandanud enam mitte midagi. Kas mõistate? See on nende emotsioonide, noh, see, me rääksime, emotsioonid on võimsateks ole, et nad ei allu meil. Et kui me ainult mõtlesime selle peal, selle emotsionaalse sündmuse peale, siis pärast seda ma ei omanda midagi. Seetõttu te saate veel kord aru, tund on üks tõsine töökoht, kus peab valitsema vaikus ja rahu. Seal, kus on mingisugused, noh, teine asja on see, et noh, vahepeal keegi räägib mingi anekdoodi ja noh, kõik naerama ha-ha-ha ja siis läheb uuesti töö juurde. Aga et seal tunnis on niisugune, noh, närviline õhkkond, siis sealt midagi ei omanda. Muul, kas see tähendab seda, et kui õpilased kardavad, et neid küsitakse, et nad sellepärast on närvis, siis nad ei kuule ka seda juttu, mida õpetaja juurde räägi. Vaata, see on olemas, öeldakse niimoodi, et on olemas hea stress ja halb stress. Vaat see on selles mõttes hea stress, et kui õpilane teab, et vaat see, noh, mida ta seal tunnis kuulab, et seda kindlasti kontrollitakse, seda ükskord vaja näe, siis see sunnib teda ka kontsentreerida. See küll, aga kui nüüd tal selleks tegunik selle juppimata ja ta kardab, et nüüd küsitakse äkki, mitte, et ta ei mõtle selle peale, mida õpetaja palasi kui räägis, vaid ta muretseb selle pärast, et tal on selleks tunnik, et ta valmistamata. Siis on niimoodi, küsige või tehke kontroll tunni algul ära ja siis on pärast rahulikum. Ja, aga kui te olete enne mõni õpetaja hirmutati tohutud, siis oi, kus tuleb, mul tuleb niisugune selline töö, siis ta ajab õpilased muidugi närvi. Ja. Nii, et tunni lõpus, vaat niimoodi. Aga muidugi see on, vaat õpetaja ja õpilaste vahel on tekinud, noh, nehad juba teavad. Ma ütlen, et hea õpetaja on see, kus Ma teile ka vist kunagi juba rõhutsin seda. Hea õpetaja on see, kus õpilased teavad, kuidas õpetaja nüüd edasi lähevad. Nüüd me tegime seda, noh, tegid näiteks kas või teadmiste kontrolli, nüüd tuleb see, saad aru, eks ole.
siis see, siin on küsimus veel selles, et siis ta ka noh, oma tähelepanu hakkab siis ümber lülitama vaat sellele uuele ja see toimub automaatselt inimesedega, inimene ei mõtle kogu aeg, eks ole, vaid see toimub nagu, nagu automaatselt, aga vaat see loobki selle rahuliku õhkkonna. Kui õpetaja tahab, vaat vahel mõned metoodikud räägivad, et tund peab olema igav atraktiivne ja niimoodi teen siin igaves pulli ja nalja, siis õpilased lähevad sisuliselt, noh, nad ei tea, mis nüüd tuleb, lähevad niisuguseks noh, närviliseks. Vaat see on see. Aga kui teatakse, et vaat see vanamees teeb nii, nüüd tuleb see osa, siis ta juba valmistub selleks alateadlikult ja niimoodi. Nii et tund on tõsine töökoht ja siin peab olema väga rahulik õhkond. See on esmane asi. Kui seda ei ole, siis tõsist tegevus seal tunnis ei saa olla, vaimses mõttes tõsist tegevus ei saa seal olla. Nii, vaat see oli lühimälu kohta. See oli kolmandaks ja nüüd kirjutage neljandaks. Neljandaks on püsimälu, mina nimetan siis püsimälu või pikaajaline mälu ükskõik. Muide, seda lühimälu vahel nimetatakse ka töömäluks. Kirjanduses võite sinna juurde kirjutada, see eelmise punkti juurde, see kolmas. Lühimälu võite sulgudesse või kirjutada töömälu, vaat see on see, no, kus selle materjaliga nagu hakatakse siis töö. Nii, aga neljandaks on püsimälu, kus info säilub. Kus info säilub isegi aastakümneid. Tulving vaates, see käib just tulvingu uurimuste juurde. Tulving vaates püsimälu kahes osas. Ja nüüd võite kirjutada A. Semantiline mälu. No, semantiline eesti keeles on mõisteline, aga võite kirjutada niimoodi. Semantiline mälu, kus säilitatakse või mis säilitab teadmisi ja fakte, meid ümbritseva maailma kohta. Mis säilitab teadmisi ja fakte, meid ümbritseva maailma kohta. No see on sisuliselt vaat see, mida koolis nagu õpitakse. No, igasugused definitsioonid, aastaarvud, nimed, onneks ole aru saa. See on see valemid. See on kõik semantilisem osa. Nii, see on nii, nagu vanasti lihtsalt oli see püsimälu. Aga nüüd tulving eristas, tõi sellest püsimälust välja eraldi, võite kirjutada B, episoodiline mälu. No, sõnast episood, jah. Episoodiline mälu. Kas siin on äkki siin pime või siin või laske tuleb põlema, kus? See ei süttige, see teie. Nii. Episoodiline mälu. Ja kirjutame edasi. Säilitab infot. Säilitab infot seoses antud inimesega. Säilitab infot
seoses antud inimesega. Ja võime lisada veel kohe juurde, nüüd kui me rääkisime, et protseduuriline mälu on kõige püsivam, nüüd võime lisada sinna juurde, on kõige õrne mäluliik. On kõige õrne mäluliik. Mis see tähendab? No see tähendab seda, et seda on kasutatud mõningates filmides ära, et kui mõni inimene kas kukub või keegi pätt lööb sulle kaikaga vastu pead, kui sa satub õige koha peale, siis võib juhtuda, et sinu episoodiline mälu on kadunud. Mõistad? No, enam minevikust seal mitte mingisugused mälestused. Isegi nii, et inimene enam ei tea, no, kes ta on või saate aruks olevat. Mõned filmid on üles ehitatud sellele, nii et see ongi tegelikult olemas. Episoodiline mälu. No, võite mõelda ise enda peale ka, mis teil meenub kusagil. No, ma mäletan episoodiline mälu. Ma ei tea, kas ma teile rääkisin seda, et vaata siis, kui Ameerika president Kennedy mõrvati, siis mul see oli novembri kuus, ma enam ei mäleta, kas ta oli 22 november või kuskil ja aasta arv mul ka ei tule meelde, kas oli 62 või 63, vist 63 oli kuskil ja et ma läksin hommikul, nädalapäeva mäleta, aga läksin hommikul instituuti mööda Narva maanteed ja seal olid siis veel need puumajad olid siis, noh, need olümpiamängudeks tehti ju sinna uhkad need majad. Puumajad ja seal oli kuskil üks juuksuri töökoda ja ma läksin, vaatasin, et mul on aeg enne kui loeng hakkab, et ma jõuan juuksed ära lõigata, sealt veel niimoodi või kaela puhastada ja tulin sealt välja ja siis istusin sinna need juuksid lõikama ja siis krapp tollel ajal olid seinapäeval need juhtmega raadiot krapp, siis ütles, et võtta Ameerika Ühendriikides niisugune asi toimus, eks ole, see oli hommikul niimoodi. Ja mina ei olnud sellest siis kuulnud, noh, ilmselt võib-olla ka kuskil õhtul juba teatades oli, aga tollel ajal see info nii ei liikud. Ja siis ma tulin sealt välja ja ma mäletan, et ma olin see novembri ja teine pool, et pilve silm oli ja kergelt väga peened lumeelbeid tuli või sellised, noh, nagu kristalle langes taevast alla, niimoodi, vaat niisugune hommik. Vaat see on nüüd minu episoodilises mälus. Kuigi sellest on möödas nüüd kuskil, no kaugelt üle 50 aasta. Niimoodi. Nii et, noh, see on seotud ka teatud määral ka selle kujundliku mäluga, eks ole, mõnel inimesel ongi, et ta on nagu pildid on möödunust, mida on näinud. Muide, mälu puhul on veel niisugune asi, et lapsel esimesed mälestused, mõelgi see enda peal, lapsel esimesed mälestused algavad kusagil pärast teist eluaastat. Või keegi mäletab esimesest eluaastast. Nii et see on üks huvitav niisugune nähtus, et pärast teist eluaastat. Ja mina mäletan ka, et mul on esimene mälestus on mul aastast 1944 ma mäletan niimoodi. Või oli see 43, eks ole, siis ma olin juba kahe aastat. 43, see oli sõja aeg ja kui me siis kolisime ja see auto oli tollel ajal oli puugaasiga, bensiini ei olnud, siis oli puugaasiga, teie ei teagi, noh, poisid võib-olla, kes on õppinud, mida kes teavad. Puugaasiga autod olid niimoodi ja kolisime ja oli pime ja siis ma mäletan, et no mina olin siis kabiinis ilmselt kellegis üles ja tehti uks lahti vahel. Mul on nagu silm ees hetk niisugune, kuidas mis siis kõik seal oli niimoodi, aga see oli vaat selles vanuses. Aga 44 juba, no siis ma olin 3-aastane, siis on väga selge, ma mäletan, kuidas siis tulid need. No siis ma hakkan
siin heietama seda, kuidas see sõda jõudis sinna Järvamaale ja siis Lõuna-Eestis tulid need inimeste voorid kõik loomadega ja kõik liikusid põhja poole, sest noh, rinne oli siin ema pikalt seisnud ja siis anti inimestele anti käsk, et tulid lahkuda sealt, eks ole niimoodi, et lahingud tulevad, aga tulevad lahingud edasi. Nii, ja inimesed kõik tulid, siis kõik teed olid täis. Hobustega, noh, tollel muud ei olnud, hobustega ja kariloomad kõik kaasas ja liiguti põhja poole, aga noh, nagu me teame, et Saksa väed, kui ema jõud läbi murtsid, siis oli antud Hitleri käsk, kõik see Virumaalt ja need Saksa väed kõik lahkusid ja mingid lahingud enam ei tulnud, aga isegi meil pandi varandus kõik hobuse peale tuli edasi minna sealt selliselt. Nii et see on juba noh, kõik niimoodi nagu hästi säilinud. No nii, vaat nii palju mälu liikide kohta. Eesmärk on siis muidugi, et materjal jõuaks püsimällu ja püsiks. Ja põhiliselt on siis need assotatiivsed seosed, mis aitavad seal olla. Aga muidugi, vaat, et need seosed tekiksid, selleks on väga tähtis vaat, see korda. Üldse, no, mis see õppimine on? Õppimine ongi neuronite vahel ajusseoste loomine. Ja seosed tekivad ainult kordamise tulemusel. Nii nagu ka see sama protseduurimälu, et ma kordan teatud töövõtet, aga ka muu. Te olete kõik palju õppinud inimesed, teate, eks ole. Teksti tuleb loet üks kord läbi ja teine kord ja siis ta hakkab, ta saab isi meelde jääma. Mõnel paremini, mõnel halvemini. Niimoodi. Nii et vaat see kordamine on hirmus tähtis. No sellepärast on jälle need, kes tänapäeval suured targad räägivad, oi lapsele, ärme anname lapsele kodutöid. No, nii võib ju teha, aga sellel on tulemus, eks ole. No laps ei omanda seda. Kui tal on kodutööst, ta on ikka ta sunnitud läbi lugema või midagi tegema ja seda salvestama, seda materjali püsima. Aga seda enam järjest noh, toodame niisugust harimatust selles mõttes, et vaad kodutööd ei teha. No ja rääkimata muidugi hindamine, sest ka laps ise endas siis ei teaduste doktor võibolla on mingi kitsa asja vastu, ta tunneb huvi ja tegeleb sellega niimoodi. Aga laps, kui ta saab, siis on see jõuökonoomi instinkt, ta jätab selle tegemata valmis, eks ole, niimoodi. Nii et see on väga ilus öelda, jah, et ärme hindame, ärme anna kodutöid, aga selle taga on kohe teadmiste ja salvestamise langus. Üha vähem salvestame materjali. Nii palju mälu kohta. Seda pikaaegselt mälu on ju asju, mis püsivad nagu 3 aastat meeles ja on asju, mis püsivad eluaeg. On. Keskkoolis ikkagi palju läheb meeles ära. On. See on, ma oleks praegu unustanud rääkida unustamisest. Ma arvan, et ma seda olen teil äkki näidanud juba, Ebbinghausi unustamiskõve. Vaat üldiselt on nii. Põhiline materjal, mis unustatakse, noh, mida on kuuldud või mida on õpitud, eks ole. Põhiline unustamine toimub esimese 2 päeva jooksul. Muidugi, tähendab, Ebbinghaus tegi need katsed, vaat see on see puhas mälu. Tema tegi katsed mõttetu materjaliga. Noh, igasugused mõttetud sõnad, mõttetud silbid, saad aru, eks ole. Luges sa lette teatud see arv ja niimoodi. 1 kord, 5 korda, 10 korda, eks ole, ja palju siis seal meelde jääb. Nii, vaat see on puhas mälu. Ja see puhas mälu, nagu ma ütlesin, vaat see ei ole arendatud. Aga kognitiivne psühholoogia, vaat see hakkas vaatama, millise materjalik on tegemist. Ja vaat see mängib kaasa. Sellest ma arvan, et ma rääkisin teile, kui meil oli juttu sellest kujundlikust mälust ja tuleb meelde. Oli niimoodi, et näiteks... Noh, ma ei tea, kas ma teile siis lugesin ette, et isegi kui üks lause on selline, mille semantikat on lihtne ette kujutada, siis seda tüppi laused jäävad, salvestuvad kindlamalt püsimatus.
ja kui semantikat või seda mõistelisust on raske ette kujutada, siis see ei jää meelde. Ja ma toon siin teile näite, kui ma olen lugenud, siis ega topelt ei kärise. Nii, näiteks niisugune lause. Täiskasvanud elevandid on kaitstud paksu nahaga. Noh, täiskasvanud ilmselt kõik kujutavad, mis see on. Elevant on teada, paks, nahk. Vaat seda tüüpi lause jäi tunduvalt paremini meelde inimesel salvestusmälus kui järgmine lause. Suuri operatsioone viiakse läbi rangete reeglite järgi. No suur võib veel olla, kuigi see suur võib olla ka suhteline. Aga kõik need operatsioonid, ranged ja reeglid, vaat see on kõik niisugune väga abstraktne. Vaat seda tüüpi laused salvestuvad halvemini. Mõistate? Nii, noh, aga muidugi, seda on võibolla kasulik teada, aga muidugi, kui te loengud pead või tundi läbi viite, siis te ei saa ju hakata mõtlema, et ma ütlen nüüd vaat sellised asju, mida ta suudab ette kujutada või mida ta ei suuda. Aga lihtsalt, et kasulik on teada, et vaat salvestub, vaat erinev materjal salvestub erineval viisil. Eitavad laused salvestuvad halvemini kui jaatavad laused. Kui ma ütlen, et pall on punane, siis see lause jääb paremini meelde, kui ma ütlen, et pall ei ole punane. Siin on küsimus selles, et kui ma ütlen pall on punane, siis ma võin midagi ette kujutada, eks ole. Ja kujundlikult seda salvestada. Aga kui ma ütlen pall ei ole punane, siis ma ei saa midagi ette kujutada. Niimoodi. Nii et vaat niisugused asjad, vaat see on kognitiivse psühholoogia probleem, need kõik mõjutavad noh, seda omandamisprotsessi. See on seda, et kui õppejõud on kohutav kuiv ja räägib ainult nagu selliseid definitsioone, millu väga kuiv formaalseid definitsioone, siis õpitakse vähem. Jah, ega on küll. Kui see õppejõud oskab, noh, seda teinekord, vaat see on ka see assotsiatsioonide loomine, et kui ta oskab seda materjali mingi anekdoodiga või siduda, eks ole, või mingisuguse elulise näitega siduda, siis see materjal jääb kahtematult paremini meelde. Ja. Aga see on, nagu öeldakse, looduse kingitusega. See eriti enda teha ei ole, eks ole. On inimesed, kes on suudavad olla niisugused, noh, võib-olla emotsionaalsemalt ja huvitavalt pakkuda ja on inimesed, kes jälle väga võib-olla kuivalt seda materjali esitavad. Niimoodi. Aga kui ta esitab seda materjali väga võib-olla struktureeritult kuidagi väga range süsteemi järgi, siis see võib jälle aidata kaasa. Nii et seda on alati raske öelda, kuidas, mis asi siis salvestub. Ja nüüd vaat pärast seda, pärast teist päeva siin, see langus on väga suur, pärast seda jääb umbes 20% meelde. Kuuldud materjalist. Aga muidugi aastakümnetega ka vähem. Nii, ja nii nagu te ütlesite, et mõni asi ununeb seal 3 aastaga, mõni 30 aastaga, see oleneb sellest materjalist, kuidas ta on salvestatud, aga igal juhul see väheneb. Nüüd selle kohta on tehtud ka uuringud, et kui nüüd õpilane või üliõpilane ainult kuuleb materjali, siis ta jääb vaat see kuskil 20%. Aga nüüd, kui ta kuuleb ja te näitate selle kohta mingisugust, noh, mingit pilti, mingit videolõiku, siis omandamine suureneb. Saate aru, siis enam ei jää mitte meelde, et see 20%, vaid ütleme 30%. Kui te räägite, näitate pilti ja arutate sel teemal, teete võiks arutelu, siis omandamine jälle tõuseb. Kui te räägite, näitate pilti, teete arutelu ja lasete selle kohta teha mingi harjutuse, omandamine suureneb. Räägite, näitate pilti, teete arutelu, teete harjutuse ja kuskil veel rakendate praktikasse viite selle, siis järjest omandamine suureneb. Mõistateks ole? Sisuliselt see on ju nende samad assotsiatsioonide loomine, assotsiatiivsete seoste loomine, mida rohkem ma need seosid loon, seda kindlamini materjali jääb meelde. See on õpetamisel alati väga tähtis, et ma ainult räägin oma jutu võib-olla kui huvitavad ja kõik ära.
teine asi on see, noh, missugune aine kursus ja palju mul aega on ja kõik need asjad hakkavad, kõik mängivad kaas. Aga et ma selle materjaliga, vaat sellest tuleb vast järgmine kord natuke saan rääkida, on see nimetatakse psühholoogias postpertseptiivsed protsessid lühimälu perioodid. Vaat see nüüd, kui õpilane on kuulnud seda materjali, vaat nüüd, mis ma selle materjaliga edasi teen, vaat see määrab, kuivõrd ma omad, kuivõrd ta omandab seda materjali. Et ma ei piirdu ainult selle jutuga, vaid nüüd mõtlen läbi, aga selle kohta saavad teha mingi harjutuse või selle kohta teeb, annan küsimuse ta mingisuguse ise, mingi võrdluse teeb või ükskõik, eks ole. Et ta töötab selle materjaliga, noh, korduvalt, eks ole. Mina ütlen erinevate mäluprotsesside ja noh, ühesõnaga, töötab selle ja meeleorganitega nagu töötab selle materjali läbi, siis see materjal omandatakse kinno. Kui muidugi selle teie aine kursus võimaldab, eks ole. Ail on mõned õpetatud, et mul on nii palju peal läbi, ma ei jõua kõike, eks ole. No, rääkimata, et ma siis hakkan seda veel seal arutama nendega. Aga see kindlustab parema omandamise. See on kindlasti oluline teadustada. Ja mõtestamine, eks ole, ma vist teile kunagi ütlesin, et minu kui vanal koolmeestil, kui ma läksin tundi, siis et mul oli kolm ülesannet, et mis mul näidata selle kohta on, kuidas ma õpilasi sellega seoses mõtlema saan panna ja kuidas ma saan õpilasi panna uvituma sellest materjalist. Et need on nagu psühholoogiliselt no, didaktika sirmus tähtsad asja, et kuidas, mida mul näidata on selle kohta, kuidas ma saan selle materjaliga seoses panna neid mõtlema, ja kuidas panna materjali huvituma. Aga see mõtlemine ja huvitumine ei ole nagu, et kui juba huvitud, siis mõtled. Ei, noh, need mõtlemine on nüüd ikka nagu omaette, aga huvitumine see on rohkem niisugune emotsionaalne asi, eks ole, et, no, et ta lihtsalt tunneb nagu huvi selle kohta, aga mõtlemine ei pruugi emotsionaalselt midagi eriti olla. Me hakkame kohe mõtlemisest ka rääkida. Nii, vaat see oli unustamise koht. Ja te küsisite. Nüüd vaat siin võiks seda lihtsalt vaatate, ma ei hakka seda. See on nüüd üks niisugune info vastuvõttu lihtsustatud skeem. See on selle Humboldti ülikooli professori Joachim Hoffmanni mudel, kus see info, mida siis inimene vastu võtab, eks ole. Nii. See jõuab lühimällu. Lühimällust osa materjali alati ununeb, jääb kõrvale. Nii. Ja, aga osa me hoiame lühimälus siis niimoodi kas kordamise või niisugune või öeldakse ka skaneerimise teel hoiame lühimälus ja siit lühimälust hakkab siis juba see materjali ülekandumine püsimällu. Ja teiselt poolt juba püsimälus, see materjal, mis meil on püsimälus, kas selle sama asja kohta või see mõjutab siis juba seda lühimälus olevat materjali, need kõik hakkavad need materjalid vastavalt üksteist mõjutama, eks ole. Vaat niisugune, noh, niisugune skeem Joachim Hoffmannilt, et kui teid huvitab, võite ta üles joonistada. Ja siis läheme mõtlemise juurde, mis on kõige tähtsam. Nii, mõtlemine on, nagu minu psühholoogiaõppejõud alati rõhutas Enn Koemets, mõtlemine on alati mingi ülesande või probleemi lahendamine. Mõtlemine on alati mingi ülesande või probleemi lahendamine. Kui me tahame õpilasi või üliõpilasi panna mõtlema, siis me ei saa, siis ei tasu käratada, et hakkake
Taino pead hakkake ükskord mõtlema, vaid siis ma pean andma neile mingisugus ülesande või mingi probleemi, mis sunnib neid mõtlema. Seda on muidugi lihtne öelda, aga hoopis keerulisem seda ellu viia, aga me kohe hakkame vaatama neid mõtlemisoperatsioone, vaid siis te saate teada, mida võib teha. Nii, psühholoogid mõtlemisel toovad välja kolme liiki mõtlemist. Ma hakkan peale mõtlemise liigist, mida arvatakse ka kõrgematel loomadel olevat. Nii et võitegi eraldi pealkirja panna mõtlemine, eks ole. No, kes saite aru, eks ole, mõtlemine on mingi ülesande probleemi lahendab. Nii, ja mõtlemise liigid. Noh, need on kasulik võib-olla teil lihtsalt noh, teadustada peast läbi lasta. Kõige primitiivsem, kõige lihtsam on näitlik efektiivne mõtlemine. Näitlik efektiivne mõtlemine, mis arvatakse olevat ka loomadel, kõrgematel loomadel. Näitlik efektiivne mõtlemine, mis arvatakse olevat ka kõrgematel loomadel. Ja ilmselt väike lapse mõtlemine algab sellest. Ilmselt väike lapse mõtlemine algab näitlik efektiivsest. Ma kohe räägin, mis see on. Vaat loomapsühholoogid ütlevad niimoodi, et kui no, koer või opune või no, võtame koer, kõik koerad on. Opust võib-olla mõni ei ole näinudki tähendab. Mina olen opusega palju töötanud, aga koeraga on kokku puutunud kõik. Et kui koer oma lähemas ümbruses silmadega jälgib midagi, no, mis teda huvitab või tähelepanu, ta jälgib tähelepanu. Siis loomapsühholoogid arvavad, et sel hetkel käivitub sellel koera ajus mingisugune lihtne primitiivne mõtlemine, mida nimetatakse näitlik efektiivseks. Jälgides see, mida ta silmadega jälgib. Siit võib edasi minna just sellel väike lapse juurde. Ma mõtlen no, niisuguse lapse, kes on no, alla aasta või eks ole, nii, kes veel ei käigi. Kui tähtis on, et ema või isa, kui laps on ärkvelolekus, võtab lapse sülle ja laseb tal jälgida ümbritsevat maailma. Mõistad? Laps jälgib, ega silmad tal veel käivad niimoodi, teda huvitabki nii. Ja ilmselt sellel ajal käivitub ka lapsel mingisugune primitiivne mõtlemine. See ei ole üldse veel inimlik, absoluutselt. See on niisugune puhtalt loomamõtlemine, see on ilma semantikat, ta ei tunne keelt, aga mitte midagi ju sellel ajal ei ole. Aga mingisugune väga primitiivne mõtlemine juba käib. Aga selleks ongi siis vaja lapsukes ülle võtta ja näidata. Mina ikka ütlen, et kui laps on seal taga tuas ja vaatab valged lage, mis ta siis käib? Nagu laps televiisort vaatab. Sellest ma olen ka kunagi teile rääkinud, et televiisori vaatame on kahesugune. Ühelt poolt muidugi ei olegi paha, kui ta vaatab, eks ole. Teine asja on see, et kui me hakkame rääkima mõistetest, ma ei taha nüüd ette tormata, aga ma ütlen teile ära. Kui me hakkame rääkima mõistetest, siis mõistete valdamiseks on vaja, et laps puutuks kokku tegelikusega, mitte pildiga tegelikusega. See on see suur. Aga muidugi ja multivilmid ja ka see ei ole paha. Nii. See on näitlik efektiivne mõtlemine. Väga primitiivne selle kohta, no, teda on raske uurida, vähe infot, aga niisugused seisukohad on. Nüüd teiseks võite kirjutada, see on juba puhtalt inimlik mõtlemine, teiseks on kujundlik mõtlemine. Kujundlik mõtlemine, mis on arenenud just esimese signaalsüsteemi ülekaaluga inimest.
mis on arenenud just esimese signaalsüsteemi. Noh, mäletate need esimese signaalsüsteemi, eks ole. Need, kes meeltega välismaailmast võtsid vastu. Ja ma rõhutan siin seda, et siin ongi inimeste vahel põhimõttelised erinevused, sünnipärased. Need, kes on selle sündinud selle parema ajupoolkera eelis arenguga, nendel ongi see kujundlik mõtlemine areneb välja ja see neile sobib. Mina panin oma õpilaste juures kutse õppeasutuses tähele siin niimoodi. Nad kui ütlesid, et mul meeldib see, kuidas siin ruumis, kuidas asju ümber korraldada, näiteks, et noh, ma kujutan ette, kuidas kõik see, vaat mul see meeldib. Aga mulle ei meeldi, mis niisugune abstraktne, saate aru, eks ole mingid matemaatika valemid või abstraktne, vaat see on sünnipäraselt ja see ei ole õpitav ka, eks ole niimoodi, see ei ole õpitav ka, vaid lihtsalt inimeste vahel ongi sellised suured erinevus. Iga inimene peab leidma oma siis selle, eks ole, noh, oma töökoha ja see, kuhu ta sobib, eks ole. Ja palun. Kui definitsiooniline mõtlemine on ülesande probleemi lahendamine, siis see näitlik ja efektiivne mõtlemine, mis probleemi sellega lahendatakse? Ei oskagi teile midagi öelda, vaid lihtsalt see on mõtlemine kui protsess ise käivitud. Seal mingit probleemi ei ole selles mõttes, see on looma, ma ütlesin, see on loomariigis puhtalt ja selle kohta meil infot ei ole, aga et käivitub mingisugune protsess, mis on no, mõtlemise aluseks. Võib kujutada, et see on kas ohu tajumine või... See võib ka seda olla, see võib kõike olla. Ja see võib kõike see, mis loodus on annud, eks ole inimene paratamatult ja ka loom niimoodi. Nii et ta selle kohta saab informatsiooni, eks ole. No loom ka, kui ta näeb midagi, mis teda ähvardab, siis see, seal käivituvad need instinktid ja kõik need niimoodi. Aga see on lihtsalt mingisugune primitiivne protsess, mida siis no, seostatakse mõtlemisega. Nii, see on kujundlik mõtlemine ja kolmandaks oli kolm liiki, kolmas on siis kõige inimlikum mõtlemine, võin öelda. Kolmandaks kirjutage sõnalis-loogiline mõtlemine. Sõnalis-loogiline mõtlemine. No, ma ei tea, märkida jah, kõige inimlikum, kus siis kasutatakse sõnalis, noh, see sõnalis loogiline mõtlemis on eriti kõrgkoolis kahtlematult peab olema inimene võimeline selleks sõnalis loogilisi struktuure. Nii. Aga see on suhteliselt niisugune abstraktne, eks ole, ta on abstraktsel arus. Aga toimub muidugi keeleabil, see on. Seda võite rõhutada. Ja see matemaatika pool, matemaatika ülesne lahendamine. Jah, see kuulub sinna. Jah, see on sõnalis loogiline. Kõik niisugune abstraktne tegevus. See on niisugune, noh, ma ütlen kõige inimlikum. Kõige inimlikum. Ja sobib hästi siis teise signaalsüsteemi ülekaaluga inimestele, kes on sellised analüüsivad ja sellised, aga keda on suhteliselt vähe. Aga nüüd tavalise inimese jaoks või ütleme ka õppejõu jaoks või õpetaja jaoks on nüüd eriti tähtis teadvustada mõtlemisoperatsioon. Ja võite kirjutada niimoodi. Mõtlemise käigus kasutame erinevaid mõtlemisoperatsioone. Mõtlemise käigus kasutame erinevaid mõtlemisoperatsioone. No, meil peaks nüüd vaheaeg tulema, aga paneme kirja. Ma olen mis sellest natuke teile juba rääkin ka. Mõtlemisoperatsioone, mõtte kriips kirjutate esiteks võrdlemine. Võrdlemine, mis see tähendab? Erinevate, noh, võime erinevaid isikuid võrrelda, materjale võrrelda, erinevaid tehnoloogiaid võrrelda.
mõistateks ole. Erinevaid protsesse, erinevaid ajaloolisi sündmusi. Kui me hakkame võrdlema, siis õpilane, üliõpilane mõtleb. Kui te annate ülesande, kus ta peab midagi võrdlema. Ja ma olen seda, ma arvan, ka teile rõhutanud, et mina töötades kutsekeskkoolis. Mõni ütleb, et no kutsekeskkooli õpilus ei ole üldse võimalus mõtlemaks ole. Aga kui te annate niisuguse ülesande, kus ta on sunnitud võrdlema, siis suurepäraselt tuleb toimi. Käivitab. Ja tal isegi meeldib. Mina sageli tegin niimoodi, et andsin kas või ajaloos. Erinevad need, ma vist olen seda teile rääkinud, näiteks rahvusliku ärkamise Jakob Burt ja Karl Robert Jakobson. Kõik see materjali õpikus oli seal nende kohta. Ma siin õpik võite vaadata uuesti kõik niimoodi, aga nüüd võrrelge need kahte. Ja mina veel lisasin juurde, et ja pange kirja, kumb rahvusliku ärkamise tegelane teile isiklikult meeldib. Rohkem. Ja mis pärast põhjendage? Et see paneb kohe õpilase mõtlema. Ja see ülesanne on täiesti jõukohane igale õpilase, ka kutsekeskkoolis. Hea meelega ta teeb seda, sest see on materjal lugemiseks kõik on olemas kõik, aga vaat see protsess, vaat see on see, mida ta peab tegema ja see paneb teda mõtlema. Tänapäeva selle tehnoloogia puhul on ju see, et õpetajad püstitavad ülesanded, kuidas ma ütlen, sellised, et õpilane ei pea mõtlema. Ta peab kas midagi reprodutseerima või taastama, eks ole niimoodi. Minu noorem poeg ükskord tuli koolis, gümnaasiumis, kui ta veel käis, tuli koolist, ütleb, et isa, et kas meil on midagi Aljaska, jah, Aljaska kliima kohta. Ja siis nad vaata ensoklopeedias, et mina ei tea, vaatas, et ensoklopeedias on vähe. Aga tema oli juba arvutiajastu inimene, tema istus arvuti taha ja natukene sealt ja trükkis välja sealt kuskil niimoodi ja viis kooli, aga mul tuli paar päeva hiljem meeldama, et kas leidsid, jah, trükkisin välja. Ma siin ise ikka lugesid läbi, mis seal on. Ah ei, ma ei viitsin lugeda. Saate aru? See on esitatakse piltidega sageli isegi, kellel on kõik värvid printerid, see on niimoodi efektselt õpetajal, et oi, missugune referaat, milline referaat. Tegelikult see on lihtsalt üks koopia, kus ise ta ei ole üldse midagi mõelnud. No see on mõtetus, eks ole. Aga väliselt, mõistate, on efektne, uhke. Kui ta nüüd oleks pidanud ise kirjutama oma käega, seal näed, alt lugeda ja niimoodi. Ja õpetaja ei suuda sageli seda kuskil kontrollida, kus see on nüüd saadud või mis see on või niimoodi. Ja niimoodi ta jääbki, eks ole. Aga siin on nüüd küsimus selles, et õpetaja püstitas juba selle ülesande valesti. Ta ütles, et see anta ülevaate Aljaska kliimast. Aga kui ta oleks ülesande püstitanud niimoodi, et võrrelge Aljaska kliimat ja Eesti kliimat, saate aru. Siis vaevalt internetist oleks niisuguse teema kohta saatmaterjali. Ta oleks saanud Eesti kliima kohta ja Aljaska kliima kohta, aga võrdluse oleks pidanud ise tegema. Mõistateks ole. Aga just see võrdlus ongi tähtis, see on see mõtlemine protsess, mitte niivõrd, mis ta seal nüüd kõik kirja pani. Aga see võrdlus on hirmus tähtis. Nii et mina soovitan, ma olen seda oma praktikas, koolipraktikas palju kasutanud, kus mis aine oleneb, mis aine te õpetate, kus on võimalik pange õpilased, üliõpilased võrdlema. See otse kohe käivitab tal mõtlemise. Ja see meeldib. Ega mõtlemine on ju kõige inimlikum asi üldse. See läheb pähe tuupimine või mälule üles ehitatud see asi. See hästi ei istu, sest paljudel ei ole mälu hea. Aga nüüd, kui ta kasutab, isegi lubate kasutada algmaterjale, võrdleb, siis ta selle käigu siis endast tekivad seosed ja jääb ta sellest materjali ka palju paremini meelda. Või võrrelda Aljaska ja ütleme tulema kliimat. Võrrelda, mis seal on, mis ühist, mis on erinevalt. Nii, kuulge,
vahepeal jooge kohvi natuke, teeme väikse vahe ära.